Feria secunda infra hebdomadam quintam per annum. Salve fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ecce lexio Sancti Evangelii secundum Marcum. In illo tempore cum transfretassent Iesus et discipuli sui in terram pervenerunt Genesaret et applicuerunt cumque egregi essent de navi continuo cognoverunt eum et per universam regionem illam ceperunt in gravatis eos qui se male habebant circunferre ubi audiebant eum esse et quocunque introibat in vicos aut in civitates vel in villas in plateis ponebant in firmos et deprecabantur eum Ud vestimenti ejus tangerent, et quod quod eum, salvi fievant. Verbum domini. En aquel tiempo, Jesús y sus discípulos, terminada la travesía, tocaron tierra en Genezaret y atracaron. Apenas desembarcados, algunos lo reconocieron y se pusieron a recorrer toda la comarca. Cuando se enteraba la gente dónde estaba Jesús, le llevaban los enfermos en camillas. En la aldea o pueblo o caserío donde llegaba, colocaban a los enfermos en la plaza y le rogaban que les dejase tocar al menos el borde de su manto, y los que lo tocaban se ponían sanos. Palabra del Señor. kai dia peras antes epiten gen elthon eis genesaret kai prosormistesan kai exelthon ton auton ectuployu euthis epignontes auton periedramon holen ten horan ekeinen kai erxanto epito iscravato istus kakos ehontas periferein hopu aquon hotiestin, estin kai hopu an eis eporeueto eis comas e eis poleis e eis agrus entais agorais et dices antus ascenuntas kai pare auton hinakan tu craspedu tu himatiu autu hapsontai kai hosoi an hepsanto autu esotsonto dominus bobiscum Benedicat vos omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.